Ev re wekî qutabiyekî me gema qutabxaniya Dwanewendî bîna vî kiçan. Ev re me viya beşdarî li vê festîvala devera Barzan bikin yê kîltûriyê. Yekek li wan şîva ku me pê beşdarî kirdê birinca bi kardî ye û yek hindekî dîkeş ev e ji birinca yanî doxava ye. Doyîn e. Ev e çend qutabiya amade kirine bi şîve? Nizikî 14 qutabiya. Baş e dest enî bênî heme şîvê tin goyt kurdewarî ne û yê devera Barzan in kongoliye çêkirin. Baş e dest xoş mandî. Ez êkem car bixêratina han got kem bo vê festîvalê ku em wekî stafeka qutabiya me beşdariya li vê festîvalê kir dê çend xwarinê ciyawaz li qutabxana dorê ya amadeyî têkelaw me bi xwarinê ciyawaz me ev e wekî dibêjin spiyavok e her qutabiyekê rexê xwe vexwarine kaynayê ev e ji tirşke tirşke ev e ji kubbe ne kifte ne ev e ji doyî ne doxeva ye wekî dibênê doxeva ye ev e ji hem eyn ev e bes ev e ya şîrî ye ev e ji birinca bi sibît e. Ev e çi engo? Ev e ji êpraxin dolme ne her yekê rexê xwe ve ev e ji şirîn e ku Hani bêjin heme tiştê kurdewarî engo wek qutabxana dorê ku ama beşdarî kirdi di festîval de heme tiştê kurdewarî kurdewarî heme tiştekî Baş saeta engo xwe mandîne dest. Qutabxana me kî binera ti beşdar li vê festîvalê ev festîvala zor e xweş e festîvaleke kultûrî ye em hez dikin hemû rojê ew hem salê ev festîvala pirê ve biçît. کردانە و دەرزی هۆ باوەنێ بەڵێنەکانت کردووە بە ئێ گیرفان چۆڵ بە خۆڵ بوو بە ئێ ئەرێ پێمان ناڵێ بۆ کوێ دەچی کۆڵ بوویتەوە دووت کرد بە سێ هەر لە خۆرەتاو دێیت و دەچی ئەرێ پێمان ناڵێ بۆ کوێ دەچی ئەزانم زۆرت ڕۆی و کەمت ماوە شووشەی لاشەت وا شکاوە قسەت خاوە جێگە چۆڵ کە چێنی تر بەدواوە ئێمە هەموومان دانیشین و قسە دەکەین تۆ هەر لێمان دەڕوانی هەر ئەڵێ حەپەساوی ها ئەزانم بۆ وا بێدەنگی هەر ئەڵێ گۆمی کپی مەنگی چاوەڕوانی زڕای زەنگی زەنگی سەفەر سەفەرێکی زۆر دووراوی کە بە مەرگ دەست پێ دەکا حەتمییە و نییە دەرمانی نییە هەتا لێی چێژی نازانی. مامە گیان تۆ مناڵە نەرم و نۆڵەکە بووی تۆ پیاوە کۆڵ بە کۆڵەکە بووی چۆن ڕۆژ پەڕێکت ڕەش کردەوە مەدحێکت کۆ کردەوە کە گەورەش بوو خانۆچکەیەکت کردەوە لە داری ژیان چەند وەرزێکت لێ کردەوە لە کفن بۆت هەڵپێچرا گۆڕ بۆت هەڵکەندرا دوێنێ منداڵی ئەمڕۆ لاوی. دوێنێ هاتی ئەمڕۆ ڕۆیشتی خولیای خەون و ئاواتت بۆی هەر نەگەیشتی و هەر نەگەیشتی ڕۆح مەلێک بوو فڕی و دەرچوو تەمەن وەکو ژیرێک بوو لە پڕ هەرچوو هەر چەندە ژیان حەقیقەت بوو بەڵام بەخوای لە خەو دەچوو. دوو تا دوو دەکاتە چەند؟ حەتمەن دەکاتە یەک. باشە ئەی کەی دەبێتە چوار؟ ئەگەر ئەم نەبینە یەک. Sekmaniya cike li çiyakan. Ey kedek parêzê Xuda pêşmergekan. Baş ey dirûşmê ketan çi ye? Yan Kurdistan yan Thank you.